Mot dong ducu yore kacel kede yote tye wot man itimo odilo me Arsenal awuto ni obino ya to woto leb deko ko jam to dwalo dwoko ko iye. Ripot me cocwa limo tye atito ni man onongo timo nyira me onote okwaco kacel onyo nyira me onongo odeng gini olalata gini di taun me oruko gini bonge aco eka me odeng gini ni obedo wobe me onote oko kacel da dok onongo okobo ni man onongo gin tye obedo catan me orema onyo catan me Onotte gini kacel awote ni obino cobo arac atek ka pe me tuko. I kare me owok timo wobe me Arsenal to dwongo ogamo gini Yecu ko cem me bedo rwotgi kede lagi. Ripot me acocwa dali mo tye atiti me nono Yecu ameti timo odilo me Arsenal omako catan me Man U to yeyengo yengo to cianyo pyergi piny oto nongo ni kubogi pe tye atwal. I ripot ocele tye dang atito ni man onongo timo nyira me Man U me onongo tye oteng gin atek pe me tuku tamo ni man onongo gin dok olabo gini timo odilo me Arsenal alaba ni obino copo arac pe lare do nongo timo odilo me Arsenal onyo wobe me Arsenal ori gin atek pe lare me pe omako gini pyer wadgi ento me tye do wot canyo canyo dino jwato nginyo kwon dod Man U alyeta pe lare. I lok kacel ki lacoc cwam ni kare ame openyo nyira me onote oko jam nyo timo nyira ame onongo tye uto kom ne Arsenal lem gin okobo ni manono i kare ame owobe me Arsenal ocako ki gido pyer gi oko jam ne tu kelo miti gi ya ka to miyo gi ni gin ducu dong cako dok agoro oko jam ne tyen gi to menne oko jam ne miti gi ducu dong onongo tye ka gin acel laken apate tuko odilo atwal i kare ame owobe me Arsenal ocako gido gido pyero nyira me Man U agam ne tyen gi to menne oko jam ne wigi ducu dong tye tamo ka tam me nyodo keken. To me yo to kudilo te loyogi oko jam wobe me Arsenal to do dino dinogi dong twenyogi dong amagi dong to dinogi araca dong pe larem ne dang golo to bedo adek twal i kine acel i wek lem i ripot cale ada cocwa do limo i cawni te atino manono e ocwako odilo me Arsenal onyo wobe me Arsenal i cawni tiyo do wot akara Otye wot odadde adada, emgi dong pe tye gudogi atwal lemni, awaka kede kedde tye me ocirogi oko ca. Alo wi ocwako odilo me Arsenal, ameda doki obedo RCC twal me Lira City ni okobo ni manono en dong icawani ni pe ti ibedi i otoka twal lemni kom dong ka iwot i mapic mere ibedi i wi otoka malo me moto onyira me Man U me tye awot i yom. I ripot me acocwa limo tye atir ni manono ocwako odilo me Man U i cawa ni jo ducu itye me opono ko iye yiggi ni jo okene ni tye opono ko ite lebgi. Da dong cati me Man U i cawa ni ni welere tye oyawo ko jam ne i wel me tudu 200 nyo i wel me ciling tudu 250 odwogo ko jam ne naka dong i wel me ciling tudu 150 da ngatoro do tye awilo pe tye twal i jo ame cato duka nyo jo ame cato jaze nyo cati me Man U. Okobo ni maneno gin dong tye onwongo twon loc atek pe me tuko mne pien ngat dong tye obino wilo pe tye twal limne laronge tye me ongolo cene gi oko je da tye ohama hama ngat oro ame tye obino penyo akadi welere pe tye twal limne kun ne odwogo ni welo oko jemne inaka itutu 150 keken. Owiny radio kudi tuko moro me wac kom tuko me dede dede aworo mna man yo ya kwa man yu kwa da man kudi nga kwa mon kudi ngono mne utuko gini utuko tuko moro me wango yi dano kade kwano kitim ni imiti ibol pa parabola.